Belai kheno puila no chini media takhukno hambai ma rwo. Tini chwng ek simna Tipra Mothani political block committee ni kaisa nangkukmani meeting oro tini chwng khlaikha Hejamara chini block committee ni head office o. Tini chwng meeting khaima khai omono bisi brum brum ni hai, bisi brum brum ni haino taklaibo chwng chini TTAADC miya khaiba Jela Porishod manmani bisi brwinwi chwng je 42 bosor je kamani abo wngkha Sixth Schedule. Kendro Sorkar chwngno Sixth Schedule je rimani, a salno chwng bwskangni 23 tarik August, bwskangni Sunday, tongthotok kwchak kormoni bisingtwi kaisa rally himbotok. Chini a himbotokni bising phano chini choba thakya kho, Sixth Schedule mankhai chini dabi pai thangya kho. Tobo je chwng je 1967 ni simi choba khlai phaio. 1994 o 23 tarik August Bharat Songbidhan Songsodhon khlaiwi je ain pass wngmani salno chwng palainani bagwi kaisa date ba jeta jora thik khai rijak kha. Chwng Dukmalini, orthat Khumulwngni Dukmali hatini simi kaisa kotor rally khainai. A jagao wngkha chini Sipaijala bai West duita district ni chini Tipra Mothani warriors rok tongnai. Tai baki abono chwng khaikha tamo district hiyawi kaisa khai Sipaijala zonal area, tai kaisa khai West zonal area. Oroni bisingo je sub zonal area tongmani, joto joto VC tongmani, joto VC ono gari khungnwi khlaiwi chwng a jaga thanglainai. Thanglaiwi chwng thik 10 ta ni bisingo chwng aro jotono sogwi lainai. Bisi tabuk to sal kutungni jora, Bhador mas, sal kisa kwchang kwchang jora chwng thangwi chwng misil khaiwi 12 ta ni bisingo chwng chini misil no main building ni bwskango je Sixth Schedule ni bagwi choba khlaiwi jara thwi langnai rok, aboni bisingo Bir Bikram Jamatia, Samacharan Tripura, Nogendra Jamatia, omo hai khe kwbangma chini leader rokni aro o mangthong tongo, aro thangwi chwng chini pandano chwng painai. Aboni bagwi bishes khai chini mo amchaini, bishes khai chini West Zone bai Sipaijala Zone ni under o joto VC tongmani, joto VC ni chini leaders rokno, block committee rokno, chini sub zonal ni jara tabuk committee tongnai rokno, chini chairman, vice chairman no khobwi jotono saktharwi jorani bisingono a jora Khumulwngni Dukmali hatio jotono phaijadi, Raikwchak Raikosomni mangthongni ganani simino swmai tangwi chwng a dino aro rally khainai. Chini a rally o chini demand bo chwng narwkjakha, land right, aro chini sticker rok ba chini placard rok tongnai, chwngno land ni odhikar marnai, hani odhikar marnai, amo hai khe kwbangma demand rok twibo chwng a dino chwng focus khainai, ebong joto media house rokno chwng khobor rijakha, joto intellectual rokno chwng koijao, bo khobor mankha, bo maya hinwi ta hwnjabaidi, phaidi, chwng jotono a dino a jaga phaiwi rwchapmung musumung bo tongnai. Aboni bagwi chwng joto sikla rokno bo koio, phaidi chwng a dino thansa khai a dino kaisa kotor rally khlailai. Hambai.